Atu kan rel ding cu Luka dang 2 a hme 8 in a si lai. Cuka hrawngah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Thinphang hlah u, zeicahtiah nan sinin Ka rak cu nan ca i thawngṭha a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlungter lai. Tuzan hrimhrim ah David khua chungah nan khamhtu kha a chuah cang. Khrih Bawipa cu cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia pakhat kha hin a zuan lai i Einak kuang cung i an thil kha nan va hmuh lai tiah a ti. Cu caan ah cun vancung ralkapbu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah a ti. Bawipa nih chawnhpiak ko seh. Ka thinlung chungah nuam. A ra ve ko seh. An i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Van arfi kan kaltak hin hna Jesuh chuahnak kan phak lai tiang kan hmai ah ceu law siangpahrang chuahnak kan phakter ding. Mifim hna i lam hruaitu cu zan arfi ceu dawh te a si. A chuahnak cu kuang sihmanhseh van arfi nih an hngalh zan ṭin. Dai ah zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik kan phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. Tuukhal runrual hna lungsi vang ngai in khuaza ruat in an um lio ah a dawtmi umnak vawlei ah hin teinak um seh tiin tuukhal hna sinah khambawi chuahnak a thanhtu mi an si. Nauta bik in hrin sihmanhseh tuukhal hna nih an hngalh zan ṭim. Dai ah zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik kan phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. A min a uktu zungzal hmunmi pa a ṭhawngmi Pathian daihnak Bawi misual a dawtu a van sunparnak kha kaltak in vawleicung misual khamh awkah Bethlehem cawvuan cu aa thim. Kan Bawi Jesuh a chuahnak cu zeizong vialte a dei lio caan a si. Zan dai. tuukhal rual hna lungsivang ngai in khuaza ruat in an um lio ah a dawtmi umnak vawlei ah hin daihnak um seh tiin tuukhal hna sinah khamhbawi chuahnak a thanhtu mi an si. Nauta bik in hrin sihmanhseh tuukhal hna nih an hngalh zan ṭim. Dai ah zan dai aa thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik an phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. A min a uktu zungzal hmunmi pa a ṭhawngmi Pathian daihnak pawl misual a dawtu a van sunparnak kha kaltak in vawleicung misual khamh awkah Bethlehem cawkuan cu aa thim. Kan Bawi Jesuh a chuahnak cu zeizong vialte a daih lio caan a si. Zan dai aa thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik an phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nihin cu kan daw bak hna. Kan fale hrim cu ka zoh hna i kan fale cu mun chia ko ning cu kan mang hman aa tuk ning bak cu Mah ka si ka chim duhmi cu nihin cu Pathian nih a kan kha dam lo tein din kan cam te kha te amah a chuahmi sunglawi tuah pek ding zongah khan caan ṭha khan pe nangmah kan tuah kho si Pathian a zaangfah a ti si cun Khitelei hi Minister lei in Jerusalem pate hna chung siseh cun Avan te chung cun san le si um pa te chung an min chung ah hin kan te kan i zuam hnawhmi te zei si thil kan tuahmi pawl hi bantuk tein lungdongnak kan tuah siseh kan ngaihchihnak te zong kan i kan i zuam hnawhmi te cu hin pakhat le pakhat i duhnak cu ti kha kei cu ka hmuhmi si i a lawm nan dihlak cungah Pathian he a thar in suan pe ko hna seh. Cun Ka va i thlen tu ah khan ka van dir ṭhan te lai. Mah kha cu kan pale pakhat rei ngai te ko. A ruang cu kan pale kha space bak te khan ka tuahmi um. Mah kha ka tuahmi kha atu i bawi hna nih chimmi bantuk si la lo. Bawi hna nih mino ti le vanṭhi pa a si diam bantuk si la lo. Kei cu kan pale kan pale lawng kan si la. Si le lo si cun hi hnu zei kan ti la kum kan di lei zongah khan rawl hna kan dum ti hna lai lo cu he kan ṭhu ti hna lai. Kan nih he ka zoh pa ka kang chia le la kan nu ne van chim than ko sa ma tu ne a chim a thiam deuh thula. Siseh Bawipa ṭha ve ni caan kan phahmi nihin Bawipa nih dang te an chuanmi ni sunglawi zong Bawipa nih dang te a kan phanter caah amah lila cungah Bawipa thluachuah um ko seh kan lila cungah ai lawm tuk hringhran. Bawipa nih a chuahpimi daihnak hnangamnak lawmhnak pumpak kan dihlak kan Khrihfabu a leng in kan chuahpimi seh kan dihlak kan Khrihfabu cungah hngakchia mi tiang daihnak lawmhnak kan cungah tlung ko seh ti ka vun chim ta ka duh. Kai lawm tuk hringhran. Kan zoh ai. Cam kan cahmi bantukin in in sunglawi zong dam te kan phan. Nu le vialte nan chung zong kai lawm tu nan ka bawmmi vialte cung zong ah siseh kanmah nupa cu nan kan thei kho. Zei lo paoh hin Talei khi ruahnak lei zong ah siseh, tuahnak lei zong siseh, chim lei zong siseh nan kan thei ko. Bawipa nih a let tampi in lenglei zong in chunglei thluachuah cu kan pe ko lai. Bawipa nih sernak cungah na kan bawmhnak vialte zei paoh hi kan Khrihfabu chungah Bawipa nih lawmnak daihnak thluachuah tlung ko seh ti zong kha hun chim ta ka duh. Ahcun Rawchuantu Rawsipa cung zong kai lo tuk. Amah cung zongah Bawipa nih hmailei ah cawisang ko seh. Bawipa nih innchungkhar ah teinak nuamnak amah lei a ṭhawngmi innchungkhar zong si ko nak ca zongah amah cung zongah kai lawm i Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Cun kanmah innchungkhar thlacam ca ka duh ve. Amah chungkhar zong thlacam rak kan bawm tuk ka chim bantuk in nihin ni sunglawi kan tuahmi hi dam te kan phan bantuk in hmailei kan ka kan hlannak zongah Bawipa nih a thluachuah le a daihnak le nuamnak he hmailei ah Bawipa nih lam a kan hruai zungzal nakhnga thlacam rak kan bawm ko u. Kan fale mino le vialte can nan hmanmi vialte can nan tingmi vialte Bawipa nih nihin cu nan hmuh ko kha Bawipa lei ah hmai a kawlmi cu daihnak hmu nuamnak hmu lawmnak an hmu bantuk in Bawipa le kaa hlam cu zeipaoh lawmnak hmu daihnak hmu bantuk in kan fale vialte mino chung zongah kai lawm tuk. Upa zong siseh Bawipa mithmai kawlmi cu daihnak hmu in lawmnak hmu in zan Deborah nu thum thawngṭha bia kan chimmi te kha Amai hmai a kawlmi cu teinak an hmu lai, a bia zong an thei lai. Kan thinlung zong dam lai. Bawipa cu zei Bawipa cu kan damnak zong si in khuaruahhar lei zong ah thluachuah kan pemi si kan duh kan herhmi zong a tlingter i amah hmai kan kawl ahcun daihnak kan hmu lai, nuamnak kan hmu lai. Ṭihnak le thinphannak chung zong ah kan tei lai i nuam tein zeipaoh harsa te kan um zongah amah sinah nuam te le mihai kan kawl ah kan harsa lo kan thei lai lo i thinlung nuam te le mihai dam tein kan um lai ti bantuk i Bawipa mihai he kawzia thiammi le amah lunglawmhtertu kan si ko nang kha kan innchungkhar ah cam nan kan pom lai ti ka kan sawm kan an dihlak cungah nan dihlak cungah Bawipa nih lawmnak daihnak tlung ko seh ti kha chim ka duh pai lo. Hmai ram law thlacamnak kan ngei hna lai. Mi te chungkhar nan zapi tein Bible ca rel ka duhmi cu Korin cakuat pahnihnak dal kua cang hi nga nak ka rel lai. A sung tukmi laksawng caah hin Pathian cu lawm ko usih. A sung tukmi laksawng caah hin Pathian cu lawm ko usih. A hmun hnihnak ah rel ka duhmi cu vancungmi nih an chimmi kha ka rel lai. Cu cangka cuka hrawng ahcun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran, sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Pathian kha cu cangka cun vancung ralkap nganpi cu vancung vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, a dawtmi umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Ia donghnak bia ve tlawmpal te bia kan chim ta ka duhmi cu kan Khrihfabu nih kan ngaih taktakmi Christmas kha Mary te chung nanmah nih nan kan cawnpiak caah Khrihfabu nih kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Le kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan phawrhmi dawtnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak le ruahchannak cu nan innchungkhar cungah tlung ko seh. Macun ngandamnak thluachuah zong in pe hna seh. Macun Bawipa nan dawt i nan tuahmi vialte hna zong hi Bawipa tu nih theihpiak hna seh. Christmas tuah kan timi cu kanmah sunparnak langhter ding kan tuahmi si lo i Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kan pek caah Pathian sinah lawmhnak bia kan chimmi kha si i Pathian nih ni hin tlam a tlingter caah Pathian min kan thangṭhat i chungkhar cungah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Le David nih Pathian sinah thla a cam hlan a cam a cam tikah a rel tawnmi Salm 20 kha kan relpiak hna lai. Harnak na ton ning ah Bawipa nih in let ko seh. Jakob Pathian nih in huhphenh ko seh. A biakinn chungin bawmhnak in pe seh law Zion tlang cungin in pe seh. Na pekchanhmi thil vialte kha in cohlan piak seh law na raithawinak vialte nih khan a lungtong ko seh. Na duhmi kha in pek seh law naa tinhmi vialte kha tlingter ko seh. Cun teinak na hmuhmi ruangah khan lunglawm in kan au lai. Teinak na hmuhmi cu kan Pathian thangṭhat in kan conglawmh lai. Na halmi vialte cu Bawipa nih in pe ko seh. Thla kan cam hna lai. A lianngan bik kan biakmi kan Bawipa ka Pathian, Bawipa nangmah nih tuchun caan ah lunglawm tein Christmas ni sunglawi kan Khrihfabu ah na kan phakter caah na min thangṭhat si ko seh. Vawlei mi vialte na kan dawt tuk caah Fapa Jesuh Khrih na kan pek caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi lunglawmhnak Christmas puai sunglawi zong hi Bawipa Mary pa te chungkhar nih an kan dawnpiak caah Bawipa na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa na fale hna hi an ngeihchiah hlei nih hi thil hi an tuahmi si loin nangmah nih na kan dawtnak na Fapa Jesuh Khrih na kan peknak kha Bawipa na sinah lawmhnak bia chim i hi thil hi an tuahmi si i an tuahsermi, an retheihmi, an diheumi vialte hna hi nangmah nih a ringhmuimi raithawinak bantukin ra cohlan piak hram ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa hmai le nunnak zongah nangmah nih Bawipa umpi hna law ngandamnak thluachuah cungah um ko seh. An fale hna an Bawipa an siangkainak zongah nangmah thluachuah um seh. Bawipa cu silo Bawipa nu le pa zong Bawipa rian an ṭuannak ah Bawipa nangmah nih mithmai ṭha pe hna law Bawipa an lam tluang sehlaw Bawipa thluachuah co hna seh tiah an caah thla kan cam. Maw Bawipa ka Pathian Bawipa na fale hna hi nangmah nih umpi hna hmailei na bia theih khawhnak na dawtnak theih khawhnak zong Bawipa pe chin hna law Bawipa tampi na rian na ṭuantu le sifak santlai lo hna bawmchan khotu Bawipa chungkhar ah nangmah nih siter ko hna tiah an caah thla kan cam. Maw Bawipa ka Pathian Bawipa Mary pa te Bawipa Christmas an tuahnak ah Bawipa bawmchantu rawlchumtu le Bawipa rethei mi vialte cung zong na thluachuahnak um ko seh. Bawipa ni caan zong Christmas ah kan hrawmmi Bawipa kan Khrihfabu dihlak cungah siseh kan hawi le khual vialte cung zongah siseh Bawipa na thluachuahnak um ko seh. Jesuh Khrih mi bochan in sinah lawmhnak he thla kan cam ka biami kan Bawipa kan Pathian. Amen. Petu. hmun thum in ka rel lai. Pakhatnak ah rel ka duhmi cu Matthai dal hnih Matthai dal hnih cang li in ka rel lai. Tlangbawipa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuak lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo, zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, tiah a ti. Macun ve Johan a ngan paruk a hme 35 Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sinin a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo. Hmunthumnak ah rel ka duhmi cu biathlam a ngan 19 a hme cang 13nak ka rel lai a hme 13nak. Aa aihmi puan cu thi aa neh dih, an aunak mi cu Pathian bia ti a si. An aihmi, aa aihmi puan cu thi aa neh dih, an aunak mi cu Pathian bia ti a si. Nini caan ah kan zapi tein ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu Bethlehem, Jesuh chuahnak Bethlehem ti mi si lai. Kan Khrihfabu mi cu zei a si? Bethlehem. Bethlehem Khrihfabu kong kan ruat hna lai. Le Jesuh chuahnak Bethlehem timi tlangtar in Pathian bia kan ruat hna lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A kan petu Bawipa mi ka thangṭhat. Le cu caan ah kan Khrihfabu ah Christmas tuahtu nan cungah kan i lawm i hi bantukin Christmas caan a ra hmangmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A hlei in khual nan sinah lawmhnak bia van chim kan duh i le nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha chim ka duh. Le angun pa cu ka hai ma? Angun eh angun pa angun lu sve ti mi khi si ta si ko te kha kan lawm tuk mu le le macun nanmah zong khan kut kan tlaih hna rua lo le Bawipa nih thluachuah pe hna seh mu nan dihlak tein macun kimi ṭa pa Bawipa nih thluachuah pek seh mu le ve kan Khrihfabu chachim nih nan cungah lawmhnak tampi chim cang i kan nawl ti lai lo mu Bawipa nih thluachuah pe hna seh ti kha chim ka duh le kanmah Khrihfabu zong nan cungah kan i lawm taktak kum khat chung kar kar hlannak ah te nan ma le nan i zuam silome nan ṭhangcho taktak e nan tuah sermi vialte hna hi kan rel dih si ahcun te rel cawk lo si e nan cungah kai lawm tuk e kan Khrihfabu hi mi tlawmte kan si nain te ama mi Khrihfabu nan si a ṭhangchomi Khrihfabu nan si le kan fale zong khi nan ṭhangcho ngai ti kha van chim ka duhmi si le keimah thawngṭha ka chim si ahcun ahohmanh fung nan tong lai lo. Okay? Ahohmanh fung nan tong lai lo ti kha ve ve ca cia kan hna. Nan tong sia cu mu kan ve ka in lak pian lai ka zal chung ka sa lai ina ka ting te lai. Ma ca khan te ve keimah thawngṭha chim ka fung zong lo ding sala khe ve tukum hi tukum hi Naite ah khan ka bang mawa nih a kan liam tak i kan Khrihfabu nih kha kan ne chia ngai i sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan phawrhmi hnangamnak nih thazaang kan pe i tu zong hi kan kal kho le kan ruahchanmi cu ka pang pa hi vancung ah kai chung cang le atu ah hin keimah he ton ni lo Deborah pa rak kai ve cu ve a nuam tuk a ka ti la na chim tawn mi nain a nuam deuh tiah a ka ti lai tiah ka ruahmi si. Le vancung ah kai timi cu mah bantuk khi si cu. Atu cu kanmah cu kan tep rih lo cu mu. Kan tep rih lo cu a nuam le nuam lo kan thei rih lo sinain amah cu a tep cang i Pathian sinah um ti kha kan zumhmi si. Le keimah hin Norway ka phak ah hin Norway ka phak ah hin ka khua a si tuk ka celh lo. Kum hnih chung ka celh lo. Ka kir hnga maw ti ka lung chungah tampi ra peng. Upa pipi ka um cang lai ti va kir ngai le ka nau ta fawn. Kaan he kaan he le kum hnih hnu ah Norway a ṭhatnak ka tep cu. Le atu cu Norway hi a ṭha ngai te ka khua zong sik ti lo tu hi a tang bangbi tong hna khi ka hruh lo nain ka khan cu mu hlan lio cu zeihmanh ka khan lo le ka um deuh deuh Norway ram ah ṭhatnak hi ka tep deuh deuh le cu ve bantuk khan ve vancung kai hi si cu cucaah cun vancung kan kai cio tikah khan a nuamnak Pathian nih kan pekmi kha kan theih lai vawlei ah cun kan ngaihchia tuk ko sihmanhsehlaw a kal chungmi si Pathian program si ti kha kan zumh caah kan ngaihchia tuk zong khan thazaang kan lak i nini zong ah hin Kan nu mamang nu zong ṭhawng taktak le Bawipa nih thluachuah pek selaw kum saupi na kan nunpi lai. Kum saupi na kan nunpi lai, thla tampi na kan campiak lai. Le ve kanmah zong nih kan na bochan, kan na daw ti kha na sinah van chim ka duh. I siseh, nizan kha thla ka cammi ka palh. Thla ka cammi ka palh cu maw? Le ve a cacaan ah hin thla ka cammi ka palh cu voikhat cu voikhat cu nau pawi ni ah khan pakhat nih khan thlacam a ka cah. Thlacam a ka cah i ka phil cu ma kha ka phil le dawr ah ka kal i dawr ah khan Deborah pa thlacam ka cahmi khan na cam maw ka ti. Zeidah man ti cu ka phil cang cu mu a hmai ka khap lo. Nau kan pawi kho ni thla cam ka ti le ka cam cu mu. Voi ni ba ka chim cang tikah khin ka cam lengmang le ve nau kan pawi dia ka chim ti lo ma ka. A pawi hnu ah khan ka cam pe. A pawi hnu bawipa nau na pek hna lai ka ti le ka hal pe. Cu tluk hrut cu mu nau an ṭhen lai tiah nau a pawi ka theih cu. Cui bantuk hin thla kan cam hi cacan ah cu kan palh ko sinain kan cam hnawh sah chan mi Bawipa nih theih cu. Le Joshua kha ni dir lo ti thla cam. Ni cu a dir thiam ma? A dir thiam lo. A kalmi cu vawlei si cu. Joshua nih thla cammi kha a hmaan lo nai Bawipa nih theihpiak le ni dirter cu. Le cu ve bantuk khin Pathian cu kan thlacammi kha theih ko i zan ka thlacam ve ka palhmi zong kha Bawipa nih a theih ko thluachuah pe ko hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Khe siseh tu chu caan ah kan zapi tein i ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu zei si ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak Bethlehem timi khi i ruat ṭi hna usih ti ka duh. Le kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah ra tikah khan kan phawtmi thil pali um. Bethlehem cingchas vialte nan theih dih kan ret tu hna la ka one two three ve ruat ruahchannak dawtnak lawmnak daihnak pali a rak Jesuh Khrih nih kan phawt mino hna na rel ding ma tu kha ke ala sa me ka chi one two three ruahchannak dawtnak lawmnak daihnak Jesuh vawlei a ra tikah hin khamnak lawng kan phor lo. Ruahchannak, lawmnak, dawtnak, daihnak pali kha kan phorh chih. I tuchun caan ah hika hmun ah biakinn ah rami vialte kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan phorhmi amah pali hi nan cungah um ko seh ti kha chim ka duh. Bethlehem ah Jesuh Khrih a chuak i Bethlehem kan ti tikah khan kanmah Khrihfabu zong khi Bethlehem a si ve cu mu. Cucaah cun Bethlehem Bethlehem Khrihfabu nih hin Bethlehem kong cu kan theih bak hau. Bethlehem ah cun ve aho dah chuak ti kan ti ahcun a pakhatnak ah Jesuh Khrih a chuak ti kha kan theihmi si. E biakam hlun ah hin Bethlehem hi zeidah si ti ahcun Bethlehem hi zeidah si ti ahcun ve Rachel an vuinak thlan a si. Bethlehem cu Rachel an vuinak thlan a si i Rachel kha ve Bethel in Jakob he an thawh i lampi ah an kal cuahmah lio ah khan zei a cang ti ahcun Rachel cu a nau ngan a fah i ve a celh ti lo. A thi lai te ah khan fapa te hrin i nau ngeitu nih khan a van timi cu ve na thinphang hlah fapa te na hring ṭhan tiah a ti i le Rachel nih khan a thi lai te ah khan mi a van sakmi cu Beuni tiah mi an hun sak. Beuni timi cu vanchiatnak fapa tinak si. Vanchiatnak fapa tinak si i asinain Jakob nih khan a fapa kha zoh a zoh i a min ho de tiah a thlen tiah cun Benjamin ti in a thlen. Benjamin timi cu zeitinah si tiah cun vanṭhatnak fapa tinak si. Le Jakob nih hin a duh lomi cu zei si tiah cun ti kannih kan van a chia tuk e ti kan hi a duh lo. Kan van a chia tuk e ti hi zumtu hna nih ve kan ti ding mi a si lo ti hi Jakob nunnak ke ka cawnmi si. Le kha tangka nan ngei lo zongah nan sifak zongah nan nan ruah dingmi cu nan theih dingmi cu ve kan van a chia tuk ti Jakob nih a duh lo. Beoni kan timi cu Beoni timi cu van kan van chia tuk tinak si. Benjamin timi cu kan van a ṭha tuk tinak si. Bethlehem cu ve kan van a chia tuk nain kan van ṭhatnak ah kan thlengtu Jesuh chuahnak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi vialte caah vanchiatnak kha vanṭhatnak ah Pathian nih kan thlennak hmun si. Cucaah cun kan nunnak ah um seh ti kan duhmi cu kannih cu kan van a ṭha. Kannih cu Pathian thluachuah kan co. Kannih cu kan nan lawm ti hi ve zumhnak in an chim lai. Le tangka na ngei lo lio ah khan ka sifak nan ti lai lo. Jakob nih cun a tawnmi thil cu a ngaihchia tuk ve, a ngaihchia tuk ve. Asinain Pathian nih lawmnak ka pe kho ti Pathian sinah ummi thluachuah a hmuh i vanṭhatnak fapa Benjamin ti khi mi sak cu. Tangka na ngeih lo lio zong ah hin Pathian van cungah ummi ve tangka khin thluachuah khin na zoh lai i kannih cu kan van a ṭha tiah nan ti lai. Biathlam cicat pawl khi kan si a fak tuk nan ti lai lo. Bawipa kut chungah ummi thluachuah khi nan zoh lai i kan van a ṭha kannih cu ve Bawipa nih kan daw Bawipa thluachuah kan co ti kha nan chim lai. Zeiruangah ti cun Bethlehem ah a chuakmi Jesuh hi vanṭhatnak kan pe Pathian si. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu minung cu sualnak ruangah khin sualnak ruangah khin chiatsermi kan si cu. Asinain cu chiatsernak vialte kha Jesuh vailamtah Bethlehem cawrawl inn ah kuang chungah a chuakmi Jesuh nih khin a kan phawrpiak i kanmah cu thluachuahmi ah kan thlen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan tuchun caan ah rami vialte Bethlehem ah a chuakmi Jesuh hi vanchiatnak in vanṭhatnak kan thlengtu, chiatsernak in thluachuahmi ah kan thlengtu Jesuh Khrih si ti kha tuchun caan ah chim ka duh. Le Korin cakuat pahnihnak dal riat cangphuahnak ah kan hmuhmi cu zei a si tiah cun kan relpiak ta hna lai. Eh, mi kuhmi nan um rua? Ha? Ka pawng na ra lama? Mi mi ku lo nak si ka ngei. Ke Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rumnak in nanmah ruangah sifak ah a cang. Cu ti a can cu si a sifahnak khan nannih kha rumter a duh hna caah a si ti. Jesuh hi vawlei cungah sifak bimi ah rei cang. Bethlehem cawrawl inn ah kum chung a chuak cu mu. Puan ngei maw? Be inn ah ihpha ngei maw? Ihkhun a ngei maw? A ngei lo cu. Ve cawrawl inn ah kum chung a chuak. A sifak bia cangmi cu nangmah le keimah rumter a duh caah a si ti. Le kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vawlei a chuahmi cu thlarau rumnak kan pek an duh, taksa rumnak a pek kan duh ti kha ve Jesuh Khrih Bethlehem ah a chuahnak nih hin langhter. Cucaah cun pakhatnak ah Bethlehem kan ti tikah hin vanchiatnak ah vanchiatnak in vanṭhatnak ah ka thleng a duhnak a kan duhnak hmun a kan thlennak hmun si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Le amon va ka kat piak law. Le ve a pahnihnak ah chim ka duhmi cu zei a si tiah cun hika zawn ah aa ṭilmi si. Bethlehem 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 kha ve ke Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo ti. A hme bik timi cu ka hal ta hna lai. Zeiti ti dah si a hme bik timi cu? Deborah hi ka hal ta la. Thei maw? A hme bik timi cu? Mr. Sopra thiam tuk. Le a hme bik timi cu ve Bethlehem kha a pongkam umi khua hna lakah khan ti a hme bik tiah ti. A hme bik kan ti tikah cun ve khansia deva bare fo in bikene ka sang minu tam tuk an ngei an um lo ca khan a hme bik timi zong si kho asilole Bethlehem hi mi nih an nawng tuk mi ca khan di se ne di se ne Folke i Bethlehem ka sang le an zomtainak ruangah chim zong si kho asinain ve Bible ca nih timi cu Bethlehem nangmah cu Judah khuapi hna lakah a hmepi na si nai sai lo ti a hmepi na si nai sai lo tiah ti zeiruang a chungah Jesuh chuak ca si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nangmah le keimah zong kha ve Bethlehem ah Jesuh a chuakmi hi kan chungah chuak ko si ahcun nangmah le keimah hi a hme bik kan si lo, nauta bik kan si lo ti kha Baibal ca nih a langhter, van langhter lo. Le va ye Bethlehem tu Julia. Jesus, ya, ya. Jesuh nih khan Bethlehem kha ngan a ve a hme bia siter lo ti cu Jesuh si cu. Ke number 2 ka ren na lai. Vi khala sweet 1 2 3. Vi khala sweet December. A thlummi December. Sweet kan timi cu a thlummi tinak cu mu. December thla hi a thlummi kan ti cu. Si lo me? Zeiruang ah thlumi kan ti? December thla hi taktak ti ahcun ve thla sawhsawhmi si. Asinain Jesuh chuah ca khan December thla cu ve a thlumi December thla, sweet December tiah kan ti. A tlungtertu cu aho na si? Jesuh si. Nangmah le keimah misual mi hna a thlum altertu Jesuh si cu. Jesuh thawngin vancung kai dingmi, Jesuh thawng i ai dawhmi, nan kan thi thuam hna ai dawh tuk cu thluachuah kan co cu Jesuh thawngin hi thil vialte kan comi si. Ke number 3 ka rel hna la. Oha Jesus a biapi Jesuh nge he biapi bik. Jesuh nge he biapi bik. Le ve December thla nan phan inn zong nan ṭam nan inn zong nan ṭam si lo ve si lo ve nan inn nan ṭam i a dawh tuk nan chian ai Jesuh na nge lo si ahcun an thlumtertu Jesuh na nge lo cu. Cucaah cun Jesuh nge hi a biapi tuk ti kha chim ka duh. Number fire bisikale sa samen. Ven yue de van thil ving. Aho dah si? Denya. Ven. Jesuh. Le. Denya na lawm tuk. Ya. Le. Kana khua khan nupi ṭhi pawi um i Kana khua nupi ṭhi pawi kan ruah lo pi ti a ti cu mu le ti mitsur zu a ti cu mu mitsur zu a ti tikah khan le Jesuh nih khan ti kha mitsur zu ah a cangter le aho dah si Jesuh si Jesuh an sung caah si cu cucaah cun kan nunnak ah kan innchungkhar ah pumpak kan nunnak ah nge kan herhmi cu aho dah si ti ahcun Jesuh si le a kan thlungtertu Jesuh si le sullam ngei te i a kan chiah khotu Jesuh si ti kha Bethlehem ah a chuakmi Jesuh kong ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Le pathumnak van langhter law. E, mah ka khen Bethlehem timi cu zeiti tinak si? Va pathi Bethlehem, Bethlehem pathi Bere Hus. Okay? Le Bethlehem ka timi cu changreu inn tinak a si ti si. Changreu in kan timi cu changreu in kan timi cu deva mange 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 bere. Changreu kan timi cu changreu tampi umnak khi si. Mi nih changreu va laknak khi si. Le ve kan nih chung hi tukum hi vitamin mang la kan si cio. Le a kan Khrihfabu hi doctor kan ngei cu ho si doctor cu Doctor Bawi Niang kan ngei. Doctor Bawi Niang sinah khan siasiang khi a va kal a va kal i ve siasiang cu ve zeidah a van mong la ti ahcun van mang la siasiang mang la van also ve vitamin vitamin D also yan tre hung mang la so ina van ti na khan ve Deborah khan chim cu Van mang la also vitamin D also yan va ti le Deborah nih tim ah du mang la van deva ma sama vu fani ke tu bi ha ma sama sta kas maria ti le be ani so chu ya hai mang la ngen thing he ti chu mo le tong pala me ve Deborah kha doctor bu ne sinam phan ve a phan le ma kha Deborah kha doctor bu ne sinam phak ti ka khan de da mang la tia chun vitamin D mang la yan mang la a mang la tuk man hi ani chu ve a tam tuk a mang la cha khin cho ha lo jing ni ve a mang la chu le siang siang khi ti kan nge ma ti kan nge na ni si siang khi ti ding lo chu cell phone mi ha ma sa van dri ka hu ni ke van so mo mang la Da Deborah va li ten ka sang. Vi krang la me Deborah om spi sa mai. Deborah spi sa nai. So spi sa nai. So da viva i Burma ka sang mama mama bare i spi Deborah ka sang. Also also Spi sa nai yi den thil hun ne uico a pe u ti cu le rawl ei lo kan ti le yai ha aldri he Deborah sa yai ha su ten vudan hun le ve ya ve shi le sefom vi ha ma sama ye me husbi sei ke Bethlehem i Bethlehem mas mas they were two tipes of mat. They were two tipes of First first bread of the bread of life, the bread of life, life. So Ke biskale sa sa me ya kan ke. Ke then Jesus declared. One, two, three. Then Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Yeah, there were two types of man from Bethlehem. First ah nunnak nunnak changreu. Jesuh nih timi cu nunnak changreu cu keimah ka si ti, keimah ka si ti. Jesuh Pathian nih Bethlehem ah Jesuh kan pekmi hi ve nunnak chang nunnak kan ngei khawhnak ding caah kan pekmi si. Pakhatnak mah cu zei si nunnak nunnak kan ngah khawhnak ding caah. Andre Mark cu zei si tiah cun ve he is dressed on the robe deep on in tibi ka kan ren hna lai. One, two, three. He is dressed in a robe dipped in blood, and his name is the Word of God. A pahnihnak ah Bethlehem in a chuakmi rawl cu zei tiah cun Pathian bia a si. Pathian bia a si. Le Bethlehem kan ti le cangka in rawl a chuaknak phun hi um i hi rawl hi tampi um Bethlehem ah hin tampi um i na ei thiam si ahcun na paw khim lai na ṭhawng lai zungzal nunnak na co lai cu rawl cu Pathian nih pek a duh caah Jesuh Bethlehem ah a chuakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rawl ra ei u. Pakhatnak ah kan ei dingmi cu Jesuh kan zum hau. Jesuh kan zum hau. Le minung hi ve Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kan pekmi hi zei ruang kan pek ti ahcun ve kan ngandam ding a si lo. Thluachuah kan co ding a si lo. Zei ruang kan pek ti ahcun kan nun khawhnak ding caah a si. Jesuh a zum lomi vialte hna hi ve thlarau ah mithi an si dih. Le all the people who do not believe in Jesus are dead spiritually. Jesuh a zum lomi vialte hna hi thlarau ah an thi dih. Le a thimi khi rawl a herh maw? Deborah? A thimi hi rawl a herh maw? Okay. Jeremiah. Thimi hi rawl a herh maw? A thimi cu rawl a herh maw? A herh lo. A thimi hi ngandamnak a herh maw lo si? A herh lo. Jesuh a zum lomi vialte hna hi thlarau le mithi kan si kan herhmi cu nunnak hmuh kan herh. Cucaah cun na nu, na fanu, na fapa hi ve fimnak, thiamnak na siaherh hlan ah na siaherh hmasa bik timi cu Jesuh an zumh i nunnak hmuh khawhnak ding caah na siaherh hmasa ding si. Jesuh nih timi cu minung pakhat hin vawlei pumpi co hmanh sehlaw an nunnak a sung ṭung ahcun zeidah ṭhahnem? A nunnak cu a caw ṭhan kho lai maw tiah le nu le pa hna tangka nan kawl le na fale ca he tiah thil na khawn piak an herhmi vialte tuah piak nan tim asinain zungzal nunnak a co lo si ahcun hell ah a kal lai. Na ngaihchia tuk te lai. Asinain ve Jesuh a zum ko ti na theih si ahcun kan thi zongah poi lo vancung ah kai lai. A ṭha deuhmi nunnak ah thlen te lai. Cucaah cun kan siaherh bik timi cu ve Jesuh zum hi si, nunnak co hi si. Cucaah cun ve PhD degree a ngahmi, ve master degree mi a ngahmi zong nih hin zungzal nunnak co khawh si lo. Zungzal nunnak co nak ding caah cun Pathian nih kan pekmi a Fapa Jesuh Khrih thawng lawng si. Jesuh hi a zummi hna cu zungzal nunnak an co ti khi a pakhatnak ah chim ka duh. Le eternal life mu zungzal nunnak co ding a kan pek. A pahnihnak cu te cun Pathian bia. Le Bethlehem ah hin zeidah chuak tiah cu pahnihnak chuahmi cu zei tiah cun Pathian bia rawl lakah rawl ṭha bik cu Pathian bia si. Le a nungmi cu zei a si? Rawl an ei. A nungmi cu ti an ding. Cucaah cun thlarau lei na nung ko si ahcun ve Bible carel thlacam Pathian bia hna khi nangmah nih na caah rawl ṭha bik si ti hi chim ka duh. Le nizan kha Deborah nu nih phunchim phunchim le kan zoh hna le ve fung a dehmi hna tampi nan um cu. Fung a dehmi hna tampi nan um cu. Fung na deh ko ahcun zeidah zei rawl cu na ei khawh lai? Saloma Nichuah le mifim hna nih khan Bethlehem ah an kal cu an kalmi cu ve an tuah ding tampi um sihmanhsehlaw ve rawl taktak Jesuh he ton dia khan focus tuan thiam. Biakinn ah na rami hi focus Tua Pathian bia rawl ei ve focus tu thiam na na zum ding si. Cucaah cun ve biakinn chungah fung na deih ahcun a dang khi na ruat si ahcun ve rawl khi na ei kho lai lo. If you think another things in the church, you cannot eat food. Pathian bia khi na ei kho lai lo. Cucaah cun focus tuah nan thiam hau. Inn ah nan phak cu mu, inn ah nan phak le ah ka manh lo Bible carel caan ka ngei lo tiah nan ti cio cu nan ti cio le asinain rawl taktak khi zeiti hmanh ah nan ei bal lo. E cu tikah khan nan ṭhang kho lai lo. Le fung fung zo caan cu nan ngei cu mu Pathian bia kha rel caan nan ngei lo. Cu tikah cu bantuk pawl kha ve rawl tampi um ko nain ei zia ei a thiam lomi bantuk nan si. Bethlehem ah hin Bethlehem hi rawl phun hnih chuak i cu rawl cu ei thiam hna usih ti kha chim ka duh van langhter lo. Le ve ma ma khi khitali kam hi if you neglect na ti le maw ve you kha ka phil maw kan rel hna la 1 2 3. If you neglect the bread of life, you will go to hell. Atang ah ka rel lai. Neglect word of God. Ya, det var det du forstår det. Ke ke ke, valan ter lo. Ke, ma cun atu ah chim ka duh cu zei tiah cun ti ve atu ah chim ka duhmi cu zei tiah cun zei ruang dah Jesuh hi Bethlehem ah a chuak timi chim ka duh. Zei ruang dah Jesuh hi Bethlehem ah chuak ti ahcun ve Jesuh nih hin mi vialte ca ka ra ti hngal hna seh ti. Le Jerusalem Jerusalem ai thim lo Bethlehem ai thim Jesuh nih hin. Le Jesus valgte Bethlehem som si föddes fordi Jesus vise vise oss ka han kom for dig. Nangmah caah keimah caah ra ti Jesuh nih hin kalter tu caah hin Jesuh hi Bethlehem ah chuak mi. Asinain mi vialte nih khamnak an co maw tiah cun an co lo. Jesuh a zummi lawng nih khamnak an co ti hi chim ka duh van langhter lo. Mai ve kan rel hna lai. Han kom sitt eget timi khi kan rel hna lai. 1 2 3. Han kom sitt eget og hans menighet tok ikke imot ham. Men alle som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Le ah Jesuh mi vialte ca a ra ko. Han kom for alle mennesker, men alle mennesker får ikke frelse. Bare den som tror på ham får evig liv. Halleluja. Så hvis du tror på ham som din frelse og Herre, skal du få evig liv. Le Jesuh hi a ra ko sinain nangmah nih hin Jesuh hi na Bawipa le khamtu ah na zumh lawng ah hin nangmah hi zungzal nunnak na co lai. Le Bethlehem ah hin chuah la selaw Jerusalem ah chuah selaw Jesuh hi mirum mi hna ca mifim mi hna caah a chuak ti khi mi nih an zum lai i mi vialte caah si ti kha an theih kho lai lo ti kha chim ka duhmi si. Van langhter law. Le Jesuh nih ruang ah ve Bethlehem ah chuah ti ahcun Jesuh cu aa tangdor tuk. Jesuh aa imik sang Jesuh aa imik. Jesuh cu a tang aa tangdor tuk caah khan ve Bethlehem ah chuah. Le Herod siangpahrang pa cu ve aa porhlaw tuk. Le Jesus aa imik men Herodes va stul. Mu le aa tangdormi le ve aa porhlawmi si. Le Herod siangpahrang pa hi zeitin dah thi ti ahcun Herod siangpahrang pa cu ve aa porhlaw tuk caah tholung mi a ei i a thi. Ve Herodes, Herodes var død fordi han er veldig støt. Flue spiste ham, og han var død. Tho nih ve mi a ei na ti na thei bal ma? Kan thei bal lo. Aa porhlaw tuk mi hna cu tho nih ei hna. Le Bible ca chungah kan hmuhmi cu tiah cun Jem a ngan panga pali a hme panga khin Pathian nih aa porhlawmi cu a do hna i aa tangdormi cu a vel kha pe hna ti. God is against the proud, but he gives his grace to the humble. Ti. A tang a timi cu humble yourself before the Lord and he will lift you up. Bawipa hmai ah hin tangdor tein um law amah nih an cawisang lai ti. Le ve aa tangdormi kan si ni ah khan Jesuh hi Bethlehem ah a chuak. Le aa tangdor tuk cu mu Jesuh hi aa tangdor tuk an ve an niam bik muan ah khan a chuak. Cucu kanmah vialte zong nih khin ve kan cawn ding si. Aa tangdormi hna cu Bawipa nih a cawisang hna. Tangdor kan timi cu aw her pho mu aw fa a aw her pho mu aw fa a imi he sang le nan nung le nan pa nawl nan ngaimi hi i tangdor a si cu. Pathian Pathian bia kan ngaimi hi tangdor cu mu imi het pachi aw her pho kit aw ali de kit sang le i tangdor kan timi cu Pathian nawl ngai le Pathian bia ngai hi a si ti kha chim ka duh van langhter lo. Le imi te le ve a tangdornak thinlung kha ve khi a herh le a tangdor mi na thinlung ah khin Jesuh hmunhma ngei le Jesus viltha buli i imi imi te le na tangdor si ahcun na nunnak ah na thinlung ah Jesuh hmunhma ngei le na porhlawt si ahcun Jesuh na nunnak ah Jesuh hmunhma ngei lo le la Jesus li shefel i worship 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 Sang le kan nunnak hin Jesuh hi shefen siseh tiin Jesuh hi hmunhma na pe si ahcun Jesuh nih hmunhma ngei lai. La os lova Jesus na van i vo shi ke Jesuh hi a sang bia kan cawi lai. Kan Khrihfabu hi Jesuh hi shefen siseh kanmah hi tangdor hna usih. Jesuh nih hmunhma ngei lai.